Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağız. Gerekli malzemeler sıvı sabun, markası önemli değil. Her türlü olur. Bunu ne kadar slime istiyorsanız o kadar dökünüz. Ondan sonra azıcık tuz koyunuz. Karıştırınız. Görüyorsunuz arkadaşlar, biraz oluyor. Bunu yarım saat buzdolabına koyacaksınız. İşte koyduktan sonra hali bu arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı sakın unutmayın.